EPHLC amayalong bangthongke BJP Congress ASDC aradatum chingbedun. Election apor nang leong political party tin atumta sai ke klem pasik ong asonsi theklong. Sonsi therepu ni pha ingkoi da phoarni terem crow school along EPHLC pen 6 schedule awareness lapen mass joining amai kedengpon. Bangso amai long rengon phangcho pensi mai japon. Lapen James phangcho pensi alohie phan pachini pon. Lapen bangso amai long bangthongke BJP Congress lapen ASDC a party atum amethang a party along pen COC EPHLC along chingbedun. Lapen EPHLC Central Committee atum pen si dengpon. Lapen 6 schedule alam the jumesen pen EPHLC Central pen kewang atum aphan thanpon. Mayalong aluhiaman pen sarkiri rongphar GS EPHLC Central Committee Rajesh Tiso VP Central Committee Angtong Ingti Kathar Spokesperson Central Committee Samson Teron Joysing Langne Rajan Timung Bapuram Terang lapen Bongpo Katharatum Chitongdun. Lapen mayalong bang pharo phosose araratum Chitongdun si mesen pen mai pachun ponlo. Chuki hola pen Philip Tiso tike Tora bangke komat ne isi aputhak ajara sonsita me chini pam milo tarlip no atia et thek lap no bohe la sona phansi doctor pu pipu non la mobile phone kupi hormulo kunalo itun kapasi chuna po kunalo ki hegna po kosol ko thona po chini lap aphansi doctor pu puji anker tuliran ong han doktor arku kipi title kipi kopi potlo alang like karbiang no lo monsam ke wana banglo lo kacharli awat sai kapamin na banglo paching phur piklo po amen pensi doktor title kipi hala longri kep jorte kang thek dia thebi la so poti doktor ki kipi lo anke matha dam tha akar bi tum ki pu bangke anin thik piklo longri kep ta jorte kang der kichi ki bi phana ke joy pendak MSC pek der votar list along pen kichi ke ben menta in tham phe der kichi ki besinang chu develop tum han ke puta ninje a phi bang ko pilo long recap ke jorte kang phansi puhokar bagdam thu puhokar bakalata inut bahini kali karbiang long song ake theke do an ake theke ria tum do an dhoroma song jutanga song lamera song perangki tum ne karbiang long ke theke re pu akang tu yang deng ke dotum an ke damsi puhukar bagdam lo puhukar bakwan lo pudon bagdo nili pulu ke di aphang ching dur jot po he puhuk e ong si archang ne de lo pu an lo ki polo la ke la bangke abe ki dun e hemau su bang hem pine chong hudam der lo o nang mi ulo pu puhukar bag teng lo ke nang long ri kep ki jordam ke me pig lo pu mua phong che togam tulute long ring koi jortu tikang det noi pu phan lo la pona puhukar bag dam ke la si kamatha ke bang nang chodiat lo pu bom sita ani ke pathi puhukar bag dam thu bang ke e phan nang ke jorte kang long ri kep ki jorte kang phasi puhukar bag dam thu la si kamatha kaningje ke klem kapre itu makhei mili bhabarolong APHLC amai peman pono Rasidadang ke peman pono ko bangke hello je non ki bangji karbinglo utormos council election of han chiklo joni belo la chiklo joni belo posi APHLC asong pe constituency ko truck do line ko truck ta APHLC pen ke parjap dun FG phasini tum arlo pen chisik pamikalo lapen attack na nitum chisik pamikalo chisik bom lo lasi karbing lo rat jasemet akar I lapen akimang ke kadu kobita chini hulo je karbing lo non kibangji ke tormos council election jonsi APHLC pen haidet pulote Article 244A labangso kapechunji phan nilitum claim ponpo lapen bori ponpo lapen karbianglong a district lake 6 schedule a district pinakaposi 1951 pen non 2022 ningkan trok sikep nang chok elo labangso council along national party tu congress lapen BJP
lapen kapreka party tum ta council chari lo seta labangso asik sidul kapang tangji phan alang litum asapta aning alo kamatha abe lasi kedam tang kapreka party tum council ka chari tum karbi alidar tum grad tum latum hat jongnang ko je nang tum thek the posi lapen ke claim jita thek thelo lapen ke claim ji phanda ning hang helo lapen karbi anglong ara pha lapen karbi anglong pha alang tum ka ching hona we bang thek bang ke lang dak lo acha sor ke bang GM selection thona li hoi pen ticket long dun dek kumala la bang ke non la bang so council election prang code of conduct pedupo code of conduct that of hisi a constituency tinolo APHLC pen kachedam nunji phan tiker bang ke party official pen pangdakot po la hello la pen dak nili bolong kan ko ne dak long so phan dak amne bing pachuraya lam la tan tan pu pen jok to war kang ting si non japon so dum thekong lo la pen ile tum phan aron nang bi pikok sik sidol aron nang bi pikok nami tum phan aron lam nang than the election of polo blodang te thang bak be lam champlang apane false promise di pachuraya lam la hai pen si tum phan wrong group bi the nang lut pol hai pen si nang than sita non ile tum APHLC pen ile tum akiman kan lo wrong rat tum lapan karbing long rat tum long so tuman arona la mate tum hanang BP 6 dola bang chini ya bang ji kapen kala bang soal lam si tum la bang soal lam pon si tum arong mate along long da meeting long meeting phan pon no pa chini lo kapen non rat tum nang bar lo kapen non e prang ki bang jelangar ni kala hello rat tum non chini bom lo re bom lo posi morni si la ka pacho bai a party mate a song tum a song ja tum han rara tum reject da ji mate la tum han la tum lam a juje da ji la hello acha sor ne constituency pen to ba ba se candidate president pon ke bang election ho constituency ben non amat ke tum ke pangdak delang ele tum la ke mo code of conduct ka to ke tang ada visi lagi pangdak ji stamen ole tum dak CC tum constituency committee tum non chingwai pon bom lo lang pon bom lo mat phan si tum kimi me mala bang tum rajin dana long ko mala code of conduct visi ato visi ada soal kena kebang jin dan amai lo bang kongres pen SC ka lo ka pe asal kana di kongres asal tum bicara long so kita ingin dia sedang ani bangsa constituency tinulong asal se mas dani problem ini nitum dang ni lipchot kali ini ha lang constituency ka ko masal jaiga thar masih dam lo ada ka mata ini BJP tum ongdung BJP tum ini mas dani dolo ben pinap tamil lumbajong rasam thasi dolo pinap dik me korban film dolo apan hamren bithe dolo west bithe dolo arni bangsa constituency team pen ili tum long so to jok nangi pu kana jok ili tum APHLC ko so hai mang nang pat bom lo ni tum lo hello ye mai ki bigela ke ni kana si itung ke di pom bom lo so na taxi pinita terem to rong dak akhoi kita pun na so polling station na kami ni lepot da pe ni tu si aso ke mai ni pom la ke vote kerek ammai to kali lagi ni tum ke ningkan arjon ta jasmet pet ke cerok to ammai ke abang ke lake ningkan arjon ningkan kang thim ta karbirat inglong rat chini ne tik abang ke lake than bare tu ni bang ke lake ni tum akulu ko juma athema non jasmet pet karbiang lo rat ke hala aron ka chini ne pensi itum vote ke jong hutang nane ala patai ke nasi dak kapilu bang jasmet pet bang ke lage BJP Congress pen National Party to an atistan lage rat phan pidu bom lo lasi ni tum rat phan ke than ke chengpen te karbiang long bang ke lake karbi la pen inglong rat farman lo deho la pen ke che ke betum ke dak ke nang ke long tu nang ke aja kong abelo mate alang litum ke methang adim no ta kereng je bar sai ke dolu han pen ke APHLC long ke bat long lo la solam ke ahok lo la pen si tum ke kache pa jok ya towar ke la an vet lo buka chini pen ke bat long lo la si no na bang ke kacini ni rat dolang pon itum atoma atina mate social media mobile ke masih rong atok ando aton ke damang jia ke dolang kusin itum ke ya yanta aton no bang mai di bang ke inton te tin la ke dam bom bola ke non election dit ko dam bom la kapre BJP Congress commission la election a por lo tang te hora open gari motor pachi jeng pola sona bang ke nili tuma ke ningkan arjon inun bet abang kule na ajab don sita hala fanda thampo bang hini bet no bang thopena thampo nili tum ke ar pulo pochema thapen ni tum ke party ke hai aphanan dele kama thapani muthe ke banger rank back nang jing pula so kama thapen tum ke along mai bida
tane dan tum la so pun happy election lo sami tu pineng kan jino padan ro chatik don election lo bangke lagi cipande dona ko ni tum ke cengen pulo ke KCKB amen votar list lo pening thanang ji pulo tang laga council long ke to long kacari tum ar pulo alang li tum han constitution ba kong pilo claim high court long ta case bidam lo order ta long edlo la ta claim anti ke claim tu phan simpang itun bom nang ko mate la sola ma do ko lo la sinon ta angki pak lang edlo yo election ke non jiklo eton joni gabelo non that hematik ko election ke to ko lo anda votar list ke chairman ke thani pan ke claim ke la ko dulu kan lang gente lasi non ke karbiran ke chini pamenang po inglong ra chini pamenang po BJP Congress la pen kapre ka party do ana tum sta lek ke BMN ke ing than kilo tar tum chini pamenang po ke non karbiang long adlo Adora long development avepu ahok kalipu si KSU asong klembang photoben pherangke mai ke phapon long jongpon non malom huri sai duar bagri MSC constituency angkang development avepin pu anut ke jongpon aputhak ko an ahok hema KSU asong tom pherangke pen along long ki humri dam ke padupon lapen angthek penang an adim long scheme ke deng pon si ke ong thek dam long si social media long hur chipa chudut alam ke ahok kalipu si patini pon alang le KSU klembang photom jongpon duar bagri MSC constituency angkang long masap savet development scheme ke deng pon ason thak si dhadora long penang an development scheme ke deng pon thek pon long lapen ang thek sita dolo puklar dak pen pherang ke tum ke pha pon long pherang ke mai dethor mini stadium long ke do forest IBSI hem thikub long pherang ke mai ke pado pon long jai pon dehori pen amosing ti report TK News lasi nilitum klardak pen ke than ponji adim ke lalo hadak development le pubangke lis along hido erlo hadak penang ana development ke litang lo dolomra hawar sitame hadak AKSA atum ke pangdak pon ke development mane lelipin pusi hadak pangdak po lake pudamlo pute rule and divide a policy asonsi mandat po siladak daithor phansi BC development kepale pusi hadak jongdam lo lake daithor aling development le nangle sitame lake duar bogori angkang isibe ilitum dak kichi punangji kichi sorsar inangji alam the masiawe kecepatin alam the masiawe lake litum ahmos thi siverlo pini daithor long studium nang kim tan positame dolomora munit sitame la dak wang pen khela dhula sitanang klem thanang khela longpo pen labangso studium dolomora le ponde sitame daithora sor sitame hadak pini dam longpo ta pini ladak daithor long studium nang etan la pen nang kim tan pen ajok pini dolomora ke damtang taring kora thom kes etum la so lam pangdak pondelo la sinitum ahin pening oi ningduk dolo la kelitum keche plak keche beng alam thesi nang klang ro la si dolomora part sitame penang an itu Miami C sar Richard to ke cheng si duar bogri pherangki bitung dum han chorolo pidi la bangso pherangki mai ke phating pen na chatong dun pot la sila lo nili tom organization pen ki pudai mate lo charlia song pen ki pudai bang ke la lo alali tum che song lo duar baguri mate dolamora kesi tu alan tum che song lo melo sitambe a video alan tum press long statement ni pi kado we nili tame social media long si tek long la sila so ga che song ke silang dam pulote nili bang ke nek tang tung duk akoi si bang e ningta oi thula alam thela lo dolomora rat ka chesong pusi headline ke patir pi pon la ke KSA ta da nale to video lang tha KSA bangan dola sarpi mardu sarmar la son sikyo number 1 la number 2 ala ne tum ka chesong bang ke ibi wed oxi ka cheng tip la son mande daithor development ong munak dolomora wedet kopia mentality lage lala athe daithor
college dolo, hospital dolo, higher secondary dolo. Bisa nalam lu. Ki hadak lahai college higher secondary ki do jone si pini dolomra ke chari usumbar. Korte injil tombe munit man lo kismat sakuri ki long dum ta dolo, warengabar sai ke long dum ta dolo. Alang tum kachi song ke dak kali de nahi Richard tok belong kali de nahi lagi. Damo education department lo. Education EM do, education minister do. Atumi alang tum bangke local MSC pase amen dong si slogan da hang da thalo nang chong thui det to nang cho bai det to. Dolomora ke lasona college videt to higher secondary videt to lalo. Nali tum lang tami phirangke bitung tu nali tum ke kapre homos ti tum da ka homridam tum lo. Ahamos ti silong college hum allo do nang po. Ne tum lang dam tami lagi. Alang tum ga ki pu bangke koson lo hapu cherai la pugia videt. La pen isi do thulang ingdek me lagi. Amuka MSC pan non ke jongjung ki kibom MSC bangke tiket pinang ni. Alangli tumke lo charli aso hala politically hala dak tiket pinang ni alangli tumke kangsa ye tumgali. Lasi education hin mate organization hin kache song mage sibangge lalo ning duglam mage monon phila hai kache song tungan akhiru pilo la pena first time pini gupi pasili tum labangso phirangkia mai phan angkok ma mupen stami than pon elo je ingkoi ra ke thomarni dalamra ke sa atum lam kali pot lam ka bonai ka bor ipen chok che divide and rule policy nanga pathui ason alang mi paklang joni tum pini labangso phirangkia mai phan angkok lo alam angke lalo je alang sontos rong pi kupia ke sa ni tamila ke sa si ka chekrong alang li ke sa pu lapuan ka buji jeloma education hin ma alang nang pulo je daithor si chirai la pu non dobom MSC ke non ingkan phoda pleng pelang non si pleng chidan velak na se hala high secondary alam da pudo dak model degree college alam ki puda do halombi bilong bi college alam ki puda do hulai koma tinur tonge wane sitame non aja kadem function bom lo san thak si lang dame daithor model degree college tame banga tinur hut man lo bon tame non apor hut bange puthot ke function je fan claim si non school lo charli bom lo lapen lama lai huya college bange lage not only for daithor arat fan kali lage as a whole Karbi Anglong kali all Assam tum same dak bang pen lo charli long lapen first time high secondary ke lage nili tum bihe ka ko ben ado lage lapen first time dak exam center high school along dak kitok lage comment tu ni pen ado lai hai lam bela tum divide and roll ka policy ka pathui fan ka bor i lage teacher dan nili tum kre la alang ta inut lo charli asong lipung de alang si chini ba prang ni bon puji nili tum ben jong paji lapen first time nili alang tum han jong dak than dak pen ba chini gang tung je alang tum development hin ave pu development hin ke hala bor beta pen da ali clear lo la pen hala ingdeng si ben bang ke la ke paver block si ha dakan tut block lo la pen pras ame ashram lang moi towards si agree lo ka doga veda claim jab lo la ke lai thek long lo ke misen adim da misen pu nak tum dala mana sor ke se la nak tum da jong tu ha kalam bang ke nili tum hen ben nak tum hanai pui bu bang ke people nak ke misen adim ta nak tum ke misen bu jogon de rad phan ke pamang hui bu bang nak tum jong hele claim ta mi rat ke non nang ma hudun delo nak tum ke se dang tum chema tha bakatu la pen pras ame la buson divide and roll la policy nang tum ki wan abang ingtonon nili tum ke kai kita dolomara punon bijuli punon kohora diring baguri la pen daithor romonghat punon ituge constituency sini tum dak kache plak di la pen kumane phan plak vi kumane phan paong vi pu hula sohai hui bang tum kai ta alam ki da pon plaing tung te la pen ningira ninge je duar bagri constituency si along kon ma development e wan ta la ke duar bagri pharma lo kai ta tum ke ning the ben ning sharong dun bom lo si pini yang bong alang litum kaning gela ke therak ni made komane poisa sikai si ni pichon si la so ke se ban pachon proma la belang tun che matha nai tiket alam gela tum kan lingi ni ot ma si ave la ke rat ta chini tiket alam gela ke latum ne kangwa ike like la ke la tum punon je la tum kam claim chok che vote bang pinang ne pula salam punon la da ke chok che bang nang tum chi ko bir ni dalam rana ke se atumi lom chon pro la son to sen angel tum bobo nang tum chi ko bir ni la ke pipon man nang tum ang deng nang tum sai kali la hai bang ke la ben development wang wis ame